Знаг телекӕсджытӕ нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абоны студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Президент йӕ ныстуаны цы фӕдыздӕхӕнтӕ бацагайдта, уыдонмӕ цӕудзӕн сӕрмагонд хъусдард. Уый тыххӕй дзырд цыд хицауады ӕмбырды. Ирон адӕм сӕрыстыр сты сӕ фысджытӕй. Дуне нысан кӕнынц фыссӕджы бон. 2002 азмӕ мыхуыры уагъд ӕрцӕудзысты ирон фысджыты хуыздӕр уацмысты 40 томы. Дарддӕр зонгӕ кӕнынц кӕрӕдзи куыстытимӕ. Ныр та дуадӕсӕм скъолайы ӕрмдӕсны кружокы хъомылгӕнинӕгтӕ уазӕгуаты уыдысты ӕвзонг натуралистты станцӕйы. У нас проводится мастер-класс, чтобы дети видели, как работают другие дети тоже, чем они занимаются, какие работы у них. Президент йӕ ныстуаны паддзахады царды цы ахсджиаг фӕдыздӕхӕнтыл ӕрдзырдта, уыдоны фӕдыл дзырд цыд хицауады ӕмбырды, уагъта хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти. Ӕмбырды кӕронмӕ дзырд цыд сылгоймӕгты дунеон боны цытӕн улӕфты бонтӕ снысан кӕныны тыххӕй, уӕрӕхдӕр Тедеты Розайы репортажы. Хицауады сӕрдар Хъуылымбегты Доменти ӕмбырд райдыдта сӕйраг тезистӕй, кӕцытӕ райхъуыстысты президент, адӕм ӕмӕ парламентмӕ цы ӕрвыстӕг сарӕзта, уым. Хъуылымбегты Доменти банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдон сты министрты архайдӕн, чи хъуамӕ къухдариуӕгад кӕна, ахӕмтӕ. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕрвыстӕджы банысангонд ӕрцыдысты хицауады структурӕты куысты ахсджиаг фӕдыздӕхӕнтӕ, ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕджы ӕппӕт министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕтӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзысты хӕслӕвӕрдтӕ, сӕ сыххӕст кӕнынмӕ йӕ хъус дардзӕн хицауад. Хицауады рабадты фыццаг ӕркастысты ӕмӕ растыл нымад ӕрцыд Цхинвалы дзулфыцӕн комбинатӕн финансон ӕххуыс бакӕныны фарст, цӕмӕй комбинат баххӕст кӕна, продукци уадзыны рӕстӕджы цы базиан кодта, уый. С целью своевременного обеспечения населения Республики Южная Осетия доступным хлебом ГУП «Юго-Осетинское предприятие хлебобулочных изделий» государство должно просубсидировать для возмещения убытков, связанных с производством пшеничного белого подового хлеба из муки первого сорта весом 600 грамм. И с целью поддержки, в первую очередь, населения это делается не для того, чтобы прикрыть выпадающие доходы. Все это делается для того, чтобы поддерживать платежеспособность населения и чтобы они нормального качества хлеб по низкой цене относительно для себя покупали. И для этого государство, так сказать, возмещает вот эти убытки и поддерживает население. Хицауады уынаффӕ ист ӕрцыд иумиаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй, фӕлӕ ма йӕм хаст ӕрцыд иу пункт, цӕмӕй дзулфыцӕн комбинат хъалонтӕ фида республикӕйы бюджетмӕ. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ дзулфыцӕн комбинат нӕ фиды хъалон ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ халы закъон. Финансон фӕрӕзтӕ ма рахицӕнгонд ӕрцыд хъӕууон хӕдзарады министрады дӕлбарӕвӕг паддзахадон унитарон куыстуат Ирагропромсервисӕн. Куыстуатӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕнын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, цӕмӕй ӕххуыс кӕна фермерон хӕдзарадтӕн хъӕууон хӕдзарадон куыстыты, хуым кӕнынӕй суанг тыллӕг ӕфснайыны онг дӕр. Здесь предусматривается сумма, уже заложенная в бюджете, 7 с лишним миллионов рублей. Она предназначена на оплату 50-процентных вариантах оплаты, допустим, фермерам, и, а также и арендаторам. То есть 50% всех видов механизированных работ возмещены в рамках, то есть государственная помощь населению, будем говорить так, сельскому населению. Хицауады уынаффӕ ист ӕрцыд иумиаг хъӕлӕсӕппӕрстӕй. Ӕмбырды ма фидаргонд ӕрцыдысты сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон боны цытӕн улӕфты бонтӕ. Хицауады фӕндонмӕ гӕсгӕ сабат у кусгӕ бон ӕмӕ уый фӕстӕ ӕртӕ боны, ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм март та сты улӕфты бонтӕ. Тедеты Роза, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Абон дуне нысан кӕнынц фыссӕджы бон. Бӕрӕгбон нысан кӕнынц нӕ республикӕйы дӕр, уымӕн ӕмӕ ирон адӕмӕй рацыд бирӕ зындгонд фысджытӕ. Уыдон се сфӕлдыстадӕй сӕ ӕнусон кодтой сӕ нӕмттӕ. Темӕ дарддӕр кӕны Джиоты Оксана. Ирыстон кӕддӕриддӕр хъӕзныг уыд поэттӕ ӕмӕ фысджытӕй. Абон фысджыты ӕппӕт дунейы боны мах фӕнды ӕрымысын ахӕм нӕмттӕ, кӕцытӕй сӕрбӕрзонд у ирон литературӕ. Хетӕгкаты Къостайы райдайгӕ суанг ныры дуджы фысджыты онг иумиагӕй нӕ литературӕйыл дзургӕ махӕн ис, нӕ сӕрбӕрзонд кӕмӕй хӕссӕм, ахӕмтӕ, куыд Гаглойты Владимир, Дзанайты Иван, Нигер, Гафез, Дзесты Куыдзӕг, Мамсыраты Дӕбе, Гуыцмӕзты Алеш, Хацырты Сергей, Хаджет Таймураз, Козаты Исидор, Джыккайты Шамил, Дзуццаты Хадзымурат ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ацы адӕм сӕ цард ӕмӕ сӕ тых снывонд. Снывонд кодтой, цӕмӕй ирон ӕвзаг фӕхъӕзныгдӕр ӕмӕ фӕаивдӕр кӕной, ацы адӕмы сфӕлдисгӕ фӕллой ис нӕ литературӕйы хӕзнадоны. Ацы аивадон адӕмы фылдӕр хай уыйас зындзинӕдты сӕрты рахызтысты ӕмӕ сӕ фылдӕр хай 60 азы онг дӕр нӕ фӕцард, фӕлӕ сын уӕддӕр бантыст уыйас, цӕмӕй абон махӕн уа хъӕзныг ирон библиотекӕ. Нӕ зынгӕ фысджыты фылдӕр хай рацӕугӕ у ахӕм хъӕутӕй, кӕцыты абон цӕрӕг дӕр нал ис. Зӕгъӕм, Дзауы районы Эдесы хъӕу махӕн радта ахӕм диссаджы гоймӕгтӕ, куыд Дзесты Куыдзӕг ӕмӕ Беджызаты Чермен. Куыдзӕг репрессигонд ӕрцыд ӕмӕ йын литературон кусыны бар дӕр нал уыд. Ахӕстонӕй куы рацыд, уӕд рауагъта чиныг ахӕм номимӕ, зӕгъгӕ, зӕрдӕйы нуӕзтӕ. Ирыстоны дыууӕ хай баиу кӕныны хъуыддаджы дӕр фыццаг къахдзӕф сарӕзтой нӕ фысджытӕ. Кӕд раздӕр Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны литературон архайджытӕ куыстой хицӕнтӕй, уӕд ныр ис иу Ирыстоны фысджыты цӕдис. Ӕмсӕрдӕрттӕ йын сты Хъазиты Мелитон ӕмӕ Ходы Камал. Бирӕтӕ фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, ацӕргӕ фысджытӕ сӕ цардӕй куы ахицӕн уой, уӕд дзы нӕ ӕвзӕнгтӕ, кӕцытӕ сын адарддӕр кӕной сӕ хъуыддаг. Ацы фарсты фӕдыл нын йӕ хъуыды загъта Хъазиты Мелитон. Ӕвзӕнгтӕ куыд сты, ӕвзӕнгтӕ мах-мофтӕ никуы уыдис. Ӕмӕ дӕлӕ уыдис-иу фылдӕр-иу уыди, куы фылдӕр уыди, куы къаддӕр уыди. Фӕлӕ, зӕгъӕм, мӕ рӕстӕджы дӕр ракӕр-ракӕр нӕ кодтой, мӕ рӕстӕджы дӕр дыууӕ уыдыстӕм, стӕй ма нӕм Мӕскуыйӕ Хаджи Таймураз ӕрцыдис, Малисты хамыдысты. Ӕндӕр ничи уыд, афтӕ ма дзы цъус чидӕртӕ архайдтой. Ме ндӕр ахӕмтӕ бирӕ сты. Зӕгъӕм, мӕнӕ типографы ӕцӕг мӕн ацы бонты рацӕудзӕнис сис фӕлварӕн афтӕ хуины, уӕд дзы поэттӕ дӕр и, прозаиктӕ дӕр дзы, дзӕбӕхтӕ дӕр фыссынц, публицисттӕ дӕр дзы ис. Скъола чи ахуыр кӕны, уыцы сывӕллӕттӕн. Йӕхицӕн кады маргъ чи кӕны, уыцы ирон адӕймаг ӕнӕмӕнг хъуамӕ зона ӕмӕ дзура йӕ мадӕлон ӕвзагыл, хъуамӕ зона йӕ адӕм сӕрбӕрзонд кӕмӕй сты, уыдоны. Хъыгагӕн, фӕстаг рӕстӕджы фӕсивӕд фылдӕр сӕ хъус дарынц телеуынынад ӕмӕ интернетмӕ. Ӕмӕ не мбарынц, нӕ зынгӕ ирон фысджыты рӕнхъытыл чи нӕ хъомыл кӕны, уыдонӕй ӕцӕг ирон адӕм никуы рауайдзӕн. Джиоты Оксана, Гасситы Арсен, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Радон том та рацыд ирон фысджыты антологийӕ. Сӕ нымӕц хъуамӕ уа 40 томы. Ныридӕгӕн уал рухс федтой Гӕдиаты Секъа, Гуыцмӕзты Алеш, Икъаты Владимир ӕмӕ Хаджеты Таймуразы хуыздӕр уацмыстӕ ӕмбырдгӕндтӕ. Уый фӕдыл у Чертхъоты Регинӕ репортаж. Мыхуыры рацыд ирон литературӕйы антологийы цыппӕрӕм чиныг. Хаст ӕм ӕрцыдысты зындгонд ирон поэт Хаджеты Таймуразы уацмыстӕ сӕ фылдӕр. Хаджеты Таймураз ӕрмӕст поэт ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг нӕ уыд, фӕлӕ ма фыста музыкӕ йӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕм ӕмӕ сӕ аив ӕххӕст кодта йе мгӕрттӕн. Йӕ чингуытӕ мыхуыры цӕуын райдыдтой 1973 азӕй фӕстӕмӕ. Ацы чиныг дӕр ӕцӕг лӕвар ссудзӕн ирон аив дзырдӕн аргъ чи кӕны, уыдонӕн. Ирыстонӕн Къоста се стырдӕр поэт нӕу, фӕлӕ Ирыстонмӕ ирон адӕмӕн Къоста у сӕ бардуаг, сӕ Хуыцау, сӕ Уастырджи, сӕ кувӕндон, сӕ табуйаг, сӕ уӕздандӕр зӕддон бынат. Фӕлӕ ӕз зӕгъын афтӕ, ӕмӕ ирон литературӕйы Хаджи Таймуразӕй курдиатджындӕр поэт нӕма райгуырди. Къоста стырдӕр поэт у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ Таймуразӕй курдиатджындӕр поэт ӕз ӕрмӕ ирон литературӕ федтон. Уый мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ирон чи зоны, ӕндӕр искӕмӕ афтӕ кӕсы. Цӕй ис Таймуразӕн йӕ поэзи, уымӕн ӕмӕ Таймуразӕн йӕ поэзи ис йӕ сӕйраг мидис у уый, ӕмӕ йӕ цыма мӕнӕ поэт зӕххон адӕймаг не сфӕлдыста, фӕлӕ поэзи райгуырдис йӕхӕдӕг. Ӕмӕ кӕсыс Таймуразӕн йӕ алы ӕмдзӕвгӕ дӕр, ӕмӕ дӕм афтӕ кӕсы, ацы ӕмдзӕвгӕ Таймураз не сфӕлдыста, фӕлӕ ӕмдзӕвгӕ сфӕлдыста Хуыцау, ӕмӕ уыцы ӕмдзӕвгӕимӕ райгуырдис адӕймаг. Йе нӕ фӕнды Таймуразы схон, фӕнды йӕ Мӕхӕмӕты схон. Уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕй курдиат у, Хуыцауы комы тӕфӕй чи райгуыры, уый. 1991 азы Ирыстоны историйы фыццаг хатт мыхуыры цӕуын райдыдта ирон литературӕйы антологи. Ахӕм чингуытӕ мыхуыр нӕ цыдысты куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр, ӕгӕрыстӕмӕй советон дуджы дӕр. Проектӕн къухдариуӕгад кӕны Хъоцыты Андрей. Уый аххӕсдзӕн 2002 азы онг. Ацы рӕстӕджы фӕнд кӕнынц Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хуыздӕр фысджыты уацмыстӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ проза 40 уӕй фылдӕрӕй рауадзын. Антологи рауадзын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ ныр чингуыты дуканиты тӕрхджытыл ссарӕн нӕ ирон классикты чингуытӕ. Хаджеты Таймуразы ӕмбырдгонды тираж у 300 экземпляры. Чиныг мыхуыры рацыд рауагъдад республикӕйы. Цы чиныджы рацыд, мӕнӕ кӕй кой кӕнӕм, антологимӕ чи хауы, Таймуразы ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд. Ай мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ та иу хатт, уӕлдай хатт, нӕ ирон дзырдаивадӕн стыр хорзы бацыдыстӕм. Ӕрмӕй мӕнӕ хӕрзрӕджы Цӕгат Ирыстоны рауагътой йӕ уацмысты ӕмбырдгонд, егъау чиныг у, мидисджын чиныг, бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дзы ис, гуыррахстджын чиныг. Фӕлӕ хъуыддаг у, ӕмӕ ахӕм поэттӕ, Таймуразы хуызӕн поэттӕ, мӕ Гуыцмӕзты Алешы хуызӕн курдиатджын прозаиктӕ мах афтӕ хъуамӕ макуы зӕгъӕм ӕмӕ сын ӕгӕр бирӕ мыхуыр кӕнӕм. Уыдон хъуамӕ мыхуыр кӕнӕм ма кӕнӕм. Антологийы чингуытӕй ныры онг мыхуыры рацыд цыппар: Гӕдиаты Секъа, Гуыцмӕзты Алеш ӕмӕ Икъаты Владимиры чингуытӕ. Чингуыты сфӕлындзыдта Джусойты Инал. Хъыгагӕн, Хаджеты Таймуразы чиныгӕн цы иллюстрацитӕ сарӕзта, уыдон ын систы фӕстаг. Сӕрӕй мӕн ахӕм фӕндон мӕм куы фӕзындис, зӕгъгӕ, Ӕхца антологи уадзӕм, уӕд мастер ныфс уыдис Джуссойты Иналӕй, уымӕн мӕм иу арӕзта иллюстрацитӕ. Фӕлӕ мах ахӕм адӕмыккаг стӕм, Хуыцауы фӕлдыст стӕм ӕмӕ нын Хуыцауы цӕст хорзы бирӕ нӕ уарзы. Хорз нын радты ӕмӕ нӕ байсы. Мӕнӕ нын Алешы куыд радта хорзӕн ӕмӕ нӕй, нӕ рӕстӕджы куыд байста, Таймуразы нын куыд радта хорзӕй ӕмӕ нӕй, цӕрынхъуаг куыд байста, афтӕ махӕн нӕ хъысмӕт. Инал Таудонӕй бирӕ кӕстӕр уыди, взонгдӕр уыди ӕмӕ дзы бирӕ ныфс ӕвӕрдтам, стӕй сыгъдӕгзӕрдӕ лӕппу. Уды лӕгӕн йӕ цӕсты бахаудзӕг, уӕдӕй дӕ цӕст райсын нӕ уарзы, ахӕм сывӕллон, ахӕм лӕппу уыди. Фӕлӕ цард цард цард. Антологимӕ хаст цы автортӕ цӕуынц, уыдон номхыгъд сфидар кодта информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрмагонд къамис. Хъыгагӕн, чингуытӕ уагъд цӕуынц сындӕггай ӕмӕ сӕ тираж дӕр у цъус, уӕддӕр баст у финансон фӕрӕзтимӕ. Четкоты Регина, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд абон. Цхинвалы дарддӕр дӕр исынц ӕмӕ ласынц ӕнӕзакъонӕй дӕргъвӕтин рӕстӕджы цы мӕнгагъуыстытӕ арӕзт цыд, уыдон. Ивгъуыд аз уыцы куыстытӕ райдыдтой Мамсырайы фырты уынгӕй ӕмӕ сӕ адарддӕр кӕндзысты ныр дӕр. Ацы къуыри ӕрӕвналдзысты нӕузӕххонты уынгмӕ дӕр. Уыцы иу рӕстӕджы ма ӕфснайд цӕудзысты цӕрӕнуӕттӕм ӕввахс территоритӕм. Ныридӕгӕн горӕты администрацийы цӕрджытӕм барвыста ӕмбӕлон хъусынгӕнинаг, цыран сӕ фӕдзӕхсынц, дыууын азы дӕргъы горӕты ӕддаг бакаст чи халы, уыцы мӕнгагъуыстытӕ ӕмӕ ӕндӕр арӕзтӕдтӕ пырх кӕй ӕрцӕудзысты, уымӕй. Цалынмӕ уал ацы куыстмӕ не рывнӕлдтой, уӕдмӕ бафӕдзӕхсдзысты цӕрджытӕ ӕмӕ ӕнӕзакъонӕй арӕзтӕдтыл бандаддзысты ӕмбӕлон хъусынгӕнинӕгтӕм. Ӕрӕджы ӕвзонг техникты станцӕйы хъомылгӕнинӕгтӕ уазӕгуаты уыдысты дуадӕсӕм астӕуккаг скъолайы ӕмӕ базонгӕ сты ацы скъолайы ӕрмдӕсныйы кружокы хъомылгӕнинӕгты куыстытимӕ. Ныр та дуадӕсӕм скъолайы ахуырдзаутӕ уазӕгуаты уыдысты ӕвзонг техникты станцӕйы. Ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый фӕахъаз уыдзӕн ахуырдзауты арӕхстдзинадӕн. Дыууадӕсӕм астӕуккаг скъолайы ӕрмдӕсныйады кружокы хъомылгӕнинӕгтӕ бабӕрӕг кодтой ӕвзонг техникты станцӕйы арӕхстджын къухты кружок, цыран сывӕллӕттӕ хъӕдырмӕгӕй аразынц алыхуызон куыстытӕ. Кружокты хъомылгӕнинӕгтӕ кӕрӕдзийӕн фенын кодтой сӕхи къухтӕй арӕзт куыстытӕ. Ахӕм мастер-классты фӕрцы сывӕллӕттӕн фадат ис ӕрмдӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ хуыздӕр базонынӕн. Ӕвзонг техникты станцӕйы арӕхстджын къухты хъомылгӕнинӕгтӕ дыууадӕсӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн бакодтой чысыл лӕвӕрттӕ дӕр. Мах ардӕм куы ӕрбацыдыстӕм, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ сразу дӕр фӕсадысты Къостайы нывтӕ. Махӕн балӕвар кодтой мӕн ахӕм здӕртӕ, ам можно ручкӕтӕ нывӕрын, къарандастӕ, фломастертӕ. Мӕн дӕр фӕнды ахӕм здӕртӕ сахуыр кӕнын, фӕлӕ нын нырма нӕ Нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Дыууӕ неделяйы размӕ махмӕ ссыдысты, ма уыдонӕн дӕр сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис нӕ куыстытӕ. Фӕндыдис ма мӕ цӕмӕй ноджыдӕр иумӕ рымбырд уӕм иу хатт ма иумӕ уыдон дӕр нӕ сахуыр кӕнджысты мӕ сӕ мах дӕр сахуыр кӕнджыстӕм. Мӕ зӕрдӕм выставкӕ фӕцыдис мӕнӕ ацы рӕсугъд матрюшка, бокалчиктӕ. Дыууадӕсӕм астӕуккаг скъолайы ӕрмдӕсныйады къорды къухдариуӕггӕнӕг Коцты Джени архайы, цӕмӕй йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ фылдӕр базоной, феной ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр кружокты сывӕллӕттӕ куыд кусынц, уыдӕттӕ. У нас проводится мастер-класс, чтобы дети видели, как работают другие дети тоже, чем они занимаются, какие работы у них, на станках они как работают. Они тоже здесь выжигают. У нас обмен опытом. Было бы очень здорово почаще проводить вот такие мастер-классы. Мастер-класс дыууадӕсӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕн ауагъта ӕвзонг техникты станцӕйы арӕхстджын къухты кружокы къухдариуӕггӕнӕг Цхуырбаты Роланд. Уый загъта, зӕгъгӕ йын ӕхсызгон уыд сывӕллӕттӕ ахӕм цымыдис кӕй равдыстой. Уый уыл дзурӕг у, ӕмӕ сӕ кӕй фӕнды фылдӕр базонын. Очень им понравилось. Даже мальчики хотели записаться. Когда можно нам записаться на этот кружок? Ну, умелые руки. Ну, к сожалению, сейчас мы ждем капитального ремонта. Ну, уже, наверное, с сентября можно будет. Надеемся, что нам сделают ремонт и уже можно будет записаться. Дыууадӕсӕм астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ ма федтой ӕвзонг техникты станцӕйы, цы равдыст уагъд цӕуы, уый дӕр. Равдысты фенӕн ис рӕсугъд ӕмӕ цымыдисон куыстытӕ. Ирон мӕсгуытӕ, алыхуызон мигӕнӕнтӕ, куыд зӕгъӕм, мӕнӕ ацы матрешка ирон чызджы нывимӕ. Отаты Алена, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ у спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд уӕззау атлетикӕйӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионат. Ерысты та хайад райстой Хуссар Ирыстойнаг спортсментӕ. Цхинвалмӕ сыгъзӕрин майданимӕ ӕрыздӕхт Джиголаты Сӕрмӕт. Ерысты ӕртыккаг бынат та бацахста Дыгъуызты Ален. Тренер Кӕсӕбиты Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон ныр сӕхи цӕттӕ кӕндзысты Мӕскуыйы уагъдцӕуӕг ӕппӕтуӕрӕсейон турнирмӕ. Мӕскуыйы уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы чемпионат армспортӕй. Ветеранты хсӕн йӕ уӕлахиздзау ссис не мбӕстаг Цоциты Ибрагим. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Кӕронбӕттӕны ма уын хъусын кӕнӕм ӕмӕ сылгоймӕгтӕ ӕхсӕн адӕмон боны цытӕн улӕфты бонтыл нымад кӕй цӕуынц хуыцаубон къуырисӕр дыццӕг, ома ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм март. Сабаты фӕндзӕм март та у кусгӕ бон. Народу фембӕлдмӕ эфиры.